Kaks asja, mida ma ei ole raamatus kirjutanud ja ma need tõesti mainiksin ära, sellepärast et inimesed käivad Itaalias ja nad puutuvad kõigi selle muuga, millest meil juttu oli, aga nad puutuvad ka kahe sellise asjaga kokku, mis võib neile olla üllatav. Kui istutakse lauda maha ja sa tellid endale ja vaatad menüüs, pitsa on 10 eurot, kohvi on seal 2,5 eurot ja arvutad oma selle ära. Ja see tegelikult nii ei ole. See ei ole sellepärast nii, et on keskajas saadik, kujutad ette, keskajas saadik on selline lisajuurdemaks. See on menüü hästi allkirjas. Coperto. Ehk selleks, et see laud on sinu jaoks juba kaetud. Siin on lina pandud, Itaalias on alati lina. Siin on saia, leiba, kahvlid on ju pandud, nõud on pandud ja selle nimi on Coperto. See tähendab olenevalt siis sellest, kui suures linnas sa oled või ma ütleksin, kui rikkas kohas sa oled. Väikeses külas võib Coperto olla inimese peale, näiteks 1,50. Suuremas linnas, Roomas võib olla 3,50. See tähendab seda, et isegi kui sa sead seda leiba, mis seal laua peale on pandud, mõnikord on veel need sellised väiksed pulgakesed või restoran või koht on teinud veel eraldi oma kuklikesed või saiakesed, siis sa pead teadma, et see Coperto tuleb sulle alati juurde. Kui sa arvutad 2,50 näkku, 4 inimest läheb, siis on 10 eurot sul juba nagunii lisaks. Et see on üle Itaalia ja see on kindel asi. Ja teine on city tax ehk linnamaks. Meil Eestis linnamaksu ei ole. Ja see pannakse ka sulle juurde hotellis. Olenevalt sellest, millise tärniga hotellis sa oled. Näiteks, kas sa kujutad ette, et Roomas on 5 tärni hotellis, city tax on 7 eurot. Et iga ööpäeva kohta läheb sul 14 eurot juba sellele, mida sa tegelikult ööpäeva eest maksad juurde. Aga sellel on oma selline periood, 10 päeva, siis enam ei ole. Aga ega see eriti üle 10 päeva ühes hotellis ei ole. Nii et saad kahekesi, see 14 eurot kahe peale ja 10 päeva, see tuleb 140 eurot. Ja see sõltub linnas, see sõltub hotellist, aga üldjuhul ei ole see kunagi alla paari euro. Et kaks asja. Coperto, see sa maksad alati ja ka city tax pannakse sulle siis alati juurde.